tahavad süüa ennem rauli. Aga siit Kristaps Sviitis läheb ja siit võib tulla ka hea aeg. Või valus hea kiirus. Kindlasti tegemist siis Audi ja S4-ga, millel on 2,7-liitrine mootor. Ja juba tehasest. On ta siis ka varem käinud siin sõitmas. Eelmisel aastal küll mitte, aasta 2017 käis sõitmas 233 kilometrit tunnis. Ja siis oli Audi 200-ga. Ja Audi 200-ga oli siis. Väga vana masin, aga nüüd on siis autot vahetanud. Ja no ütleme niimoodi, et täna on kiirem. 237 on hetkel poole maa peal juba kirjas, nii et oma kiiremat sõidut siin 286 läks hetkel kirja lätlasele. Nüüd...